Tus Hmoob Amelikas thaum nyuam qhuav pib koj thiab kuv peb Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, peb feem coob yeej hais tias 99 percent tsis yog tus Hmoob Meskas. Hnub no thov xa tsab xov mus rau Ntxawm Lis thiab Pov Yaj thiab Yus Yaj thiab Mab Lis nrog rau tus uas nim no Hmoob 52. Nej yog cov sau ntawv tuaj phem kawg nkaus peb piav txog qhov no. Nej yog cov tawm tsam ib tsoom Hmoob Amelikas, yog nej tsis to taub hu rau kuv na. Tus Yus Yaj uas mus ua hauv qhua ntawd na, lawv mas cem peb tus Hmoob Meskas kawg nkaus. Dhau li ntawd tus ntxhais uas xub xub tawm los hais kwv txhiaj hu ua Ntxawm Lis thiab Yaj Pov nkawd xub xub tawm yeej xub muab xam phav, cov no hais tias lawv tsev neeg yeej yog tus Hmoob Amelikas xwb. Ob niam txiv uas no mas ob niam txiv dev no, ob niam txiv tsiaj no mas phem tshaj plaws na. Ob niag maum dev no na, niag maum dev no yog niag muab niag piv coj tuaj pauv noj pauv haus. Dev mas dev tshov lub cuaj hli os, ho niag maum dev no mas nws tshov tsis paub muaj caij na. Yam kwv tij neej tsa Hmoob, niag maum dev no mas ntxawg tiag mas ntxawg tsis paub na. Niag maum dev no muab piv coj tuaj tshov lub peb hlis mus txog ntua tsis paub muaj tsawg hli na. Ob niag niam txiv no quaj no yog quaj nyiaj xwb, kwv tij neej tsa Hmoob. Kawm ntawv siab li ub li no, tab sis cas koj tus poj niam ho mus tsoob qau a? Ha? Es yog koj yog ib tug tib neeg tseem ceeb npaum li koj hais koj tej me tub me nyuam tau doctor degree, ua cas koj yuav vuab tsuab ua luaj mas? Koj yuav mus liam tus ub tus no, koj pib liam yog koj pib liam Mas Lis Kws. Txog thaum kawg ces koj ua tsis tau li cas ces koj mus liam Tsab nkawd ib niam txiv. Koj mus liam Ntxawm Lis thiab Pov Yaj nkawd ib niam txiv. Leej twg hais txog koj ces koj mus liam tus ntawd na. Koj puas nco qab hais tias koj twb tuag lawm es koj yeej coj koj coj mus faus lawm, koj yeej muaj ib tug monument lawm na. Es koj hais tom qhov ntxa los xwb, puas yog koj hais tom qhov ntxa los xwb? Yeej Koob, yog ua cas koj tus dev dawb ntawm koj twb tuag lawm, es twb coj koj mus tso tom qhov ntxa ne, es koj poj niam twb mus tsoob qau ne? Yog ua cas hnub no koj ho sawv tom qhov ntxa rov qab los dag tib neeg thiab na? Koj hais lus hauv qhov ntxa tuaj los, los yog koj hais qhov twg tuaj na? Zoo li koj hais tom qhov ntxa tuaj es koj hais twb tsis tshua meej pes tsawg lawm thiab na. Koj lub ntsej muag koj yog ntsej muag tuag lawm xwb na. Es hnub no koj yuav sawv los tawm tsam tus ub tus no. Koj tseem mus dag rau teb rau chaw thiab koj tseem mus liam hais tias Tsab Kws muab Maiv Kws tsoob tuag. Tej lus no koj yog cov lus dag xwb na. Es leej twg puas Kuv mus xaiv cov video, cov video es view sab sab coj los tso rau kuv li na. Es saib view ho puas sab li cov no no, cov no mas txug 9000 tawm lawm. Cov video li no na, view sab tshaj plaws. Nyob zoo na, cov npawg tus ib txhia tus kawg, npawg Yeej Koob na. No mas yog kuv muab puab cov clip lug tso lawm no kuv qhov kom kuv tshoob nyuag sab zog xwb. Hnub no tus npawg Vam Choj has lug haib kawg lawm. Npawg Vam Choj clip video no nce txug 9000 view lawm. Ub, haib kawg. Ces kuv tau qev ib qho los tso rau kuv qhov no kom nws nce sab yam mej cov hab na. Yog tsis muaj cov no coj lug cawm mas ub, cov view tsis nce li no li lauj. Ua cas yuav mus haib los li es peb xav mus saib tej qhov mob mob hlwb no, peb mus ntsug kuv ci nqaj u no. Ntawm no kuv ci nqaj u na. Nqaj u mas npawg Ntxawg nyam noj heev li os. Tab sis mas nqaj u no ces kuv tsis tshua nyam noj heev. Kuv mas kuv nyam noj nqaj qab nqaj nyuj xwb no. Tab sis mas qhov no ces kuv ci rau ib tug tij laug Hmoob Meskas wb noj, es zoo nkaus li nws tsis tshua xis neej hab no ces nqaj qab tsam li no mob mob qaa nws noj tsis tau. Ces kuv ci nqaj u no rau wb noj xwb. Ub, peb nyob tim no peb ci mas tsis yog ci zoo li mej ci os, peb ci cov li no na, ci cov nchu paa li no xwb na. Puab tej mas puab ci hauv tsev no, puab tej mas puab ci hauv tsev tab sis kuv mas kuv ci sab nraum zoov. Kuv qhov chaw ua mov yeej nyob nraum zoov ces kuv ci nraum zoov. Cia li no mas hais zoo nqus dlaaj os. Tsev mov no yawg tsis xaav ua xwb hos. Yus xaav ua mas tau hab mas. Ua ces nws ti ti li, ua tej qhov kaj kaj, ua zaub ua mov noj tej qhov kaj kaj li no xwb mas. Ub, ntev mas sav na. Tsis yog tau fais fab ho yog ci ncaig xwb mas. Ntev mas sav na. Thaum mej pum kuv lub neej zoo li no lawm, mej xob thuam kuv na. Kuv lub neej zoo li no xwb los mej xob thuam kuv os. Kawg yus xaav kom muaj los kawg tsis muaj lawm. Yus lub tswv yim ces kawg no ne. Ces hab nyob li no, es tsom rau mej saib na. Peb nyob teb chaws no peb nkaug tshuaj tiv thaiv covid, peb yeej nkaug tom zau zoov ib yam kuv ci nqaj hab ntag. Tsis yog nkaug hauv tsev na, nkaug li tom zau zoov no hab ntag.